Nes fi a Kit gyfarfod tair mlynedd yn ôl mewn open session gymnastics yn y prifysgol. Nes i gweld Kit yn neud fots gwahanol i pawb arall, so nes i holi be oedd o'n neud a naeth o cyflwyno fi i parkour. Parkour is getting from point A to point B as quickly and efficiently as possible, whereas free running you do kind of flips and make it look cool at the same time. I grew up doing parkour around London area, and I came to North Wales, and doing parkour and free running here, you have to develop your parkour so that you do it in a much more rural area. Pan dwi'n rhedeg a troelli yn yr awyr, dwi'n cael teimlad o rhyddid, a mae'r teimlad dwi'n cael o gwblhau campau newydd yn ysbrydoli fi i cario ymlaen i datblygu fy sgiliau. Mae tirwedd yn Gogledd Cymru yn gwahanol i dinasoedd mawr. Mae pethau fel creigiau ac coedwigoedd yn rhoi sialensau gwahanol i fi.